Prezidente interinu Federasaun Futeból Timor-Leste, atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, kontinua alerta ba klube primeiru no segundu divizaun atu partisipa iha Kopa F-FDTL 2024. Segunda-feira ne'e, loron 1 fulan Abríl tinan ne'e, iha salaun Xanana Sport Center, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, husu ba klube sira atu mai rejistu hodi bele partisipa iha Kopa F-FDTL. Tuir nia, asosiasaun sira mós hakarak mai partisipa hotu iha jogu ne'e, maibé fundus mak la iha. Se saida katak sira iha difikuldade para sira mai, não sei quanto lá, mas entaun se sira bele fó, la iha, bele fó, sira mesmu iha be hanesan, iha be asosiasaun sira ne'ebé vamos hakarak mai. Só ke hanesan F-FDTL la iha fundu para atu apoiu. Sira rasik mak tenke la apoiu, ami F-FDTL halo konta de'it mak ida be prémiu. Prémiu ne'ebé boot. Boot, ne'e. Oh, ne'e parte téknika, mai ne'e mak sira iha problema, langsung komentáriu liu. Sira tama bola, iha nia sistema, iha nia regra. Entaun federasaun F-FDTL ida, mas asuntu hotu-hotu ne'e mai trata iha nia sentru de administrasaun, ne'e. Ne'e para sira hakarak saida, mai ko'alia ne'e. La'ós ita bá rezolve problema iha konferénsia de imprensa, la'ós iha média públika. Oke? Misalnya, ami fó ona diretiva ne'e, regra sira, regulamentu sira ne'ebé husi be FIFA mai ne'e, ami ko'alia ona ne'e para informa lebih di'ak, hatene para ko'alia. Se lae ita hanesan, ita ko'alia fora da área de cobertura. I depois ha'u hakarak apela ne'e, bola ne'e, ha'u foin maka interioriza didi'ak bola. Ita hakarak ne'e, ita tendénsia, porque durante 24 horas ne'e, ita ne'e, ita dependénsia demais ba ema. Liuliu dependénsia ba osan, osan. Kuandu iha regra própriu, regra apropriadu bola nian ne'e, hanesan ne'e, ida-idak tenke bá buka ninian. Mas tama toman tiha ona ba ema FIFA fó ne'e, ita má administrasaun, kuandu ba FIFA nia osan mai. Agora ema kansela hotu nia osan la fó ba ita, não, ficamos tudo ali, pá. Ne'ebé agora hotu hakarak kontribui, entaun halo kontribuisaun para fó solusaun. Bele hakarak mai diskute prezidente, mai iha be saida, mai iha be saida, iha be federasaun la'ós bá ko'alia liu. Rona kala. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.